Fáilte romhaibh ar ais, welcome back, Foghlaimímis Gaeilge, let's learn Irish. Leibhéal A1 Topaic 3, Rannóg 3, Singil nó Scartha, Section 3, Single or Separated, with a focus on labhairt, speaking. Le múineadh, an foclóir agus na ceisteanna a bhaineann le stádas pósta. So, vocabulary and questions having to do with marital status. Stádas pósta, foclóir, marital status, vocabulary. Duine singil, a single person. Repeat after me. Duine singil. Duine singil. Duine pósta, a married person. Duine pósta. Duine pósta. Fear céile, a husband. Fear céile. Fear céile. Bean chéile, a wife. Bean chéile. Bean chéile. Páirtí, partner. Páirtí. Páirtí. Scartha, separated. Scartha. Scartha. Colscartha, divorced. Colscartha. Colscartha. Baintreach, a widow. Baintreach. Baintreach. Baintreach fir, a widower. Baintreach fir. Baintreach fir. Stádas pósta continued. Singil. Singil. Tá páirtí agam. I have a partner. Tá páirtí agam. Pósta. Married. Pósta. Stádas pósta continued. Singil. Singil. Tá páirtí agam. I have a partner. Repeat after me. Tá páirtí agam. Pósta. Married. Pósta. Táim pósta. I'm married. Fear céile agus bean chéile. A husband and wife. Repeat after me. Fear céile agus bean chéile. Baintreach. Baintreach. A widow. And for a widower, it would be baintreach fir. Baintreach. Colscartha. Divorced. Colscartha. Colscartha. Scartha. Separated. Scartha. Scartha. Now your turn. Fear céile agus bean chéile. Baintreach or baintreach fir. Colscartha. Scartha. Agus anois, stádas pósta pictiúr. So, marital status pictures. An uair seo ní bheidh aon fhoclóir ar an sleamhnán, so this time there won't be any vocabulary on the slide. I will put up each picture and see if you can remember the appropriate word. Fear céile agus bean chéile. Baintreach. Colscartha. Singil. Pósta. Tá páirtí agam. Scartha. Singil nó scartha continued. Tá siad pósta. They're married. Tá siad pósta. Repeat after me. Tá siad pósta. Tá siad pósta. Seo í an bhean chéile. Seo í an bhean chéile. Seo é an fear céile. Seo é an fear céile. Is fear singil é. Is fear singil é. Níl sé pósta. Níl sé pósta. Tá siad scartha. Tá siad scartha. Tá siad pósta ach tá siad scartha. They're married but they're separated. Tá siad pósta ach tá siad scartha. Tá siad colscartha. Tá siad colscartha. Níl siad pósta anois. They're not married now. Níl siad pósta anois. Tá siad colscartha. Is baintreach í. Is baintreach í. Is baintreach í. Is baintreach fir é. Is baintreach fir é. Is baintreach fir é. Anois abair i mo dhiaidh. Tá siad pósta. Seo é an fear céile agus seo í an bhean chéile. Níl sé pósta, is fear singil é. And now it's your turn. See if you can say one or two sentences about each picture. Níl sé pósta, is fear singil é. Tá siad pósta. Is fear céile é, is bean chéile í. Abair i mo dhiaidh, repeat after me. Tá siad pósta ach tá siad scartha. Tá siad pósta ach tá siad scartha. Níl siad pósta anois, tá siad colscartha. Níl siad pósta anois, tá siad colscartha. And now it's your turn. Níl siad pósta anois, tá siad colscartha. Tá siad pósta ach tá siad scartha. Is baintreach í. Repeat after me. Is baintreach í. Is baintreach fir é. Is baintreach fir é. And your turn. Is baintreach í. Is baintreach fir é. Beidh an bileog singil nó scartha uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout single or separated for this activity. Singil nó scartha 1. Léigh an foclóir seo a leanas. Read the following vocabulary. An mbaineann an foclóir le haon cheann de na pictiúir thuas? Does the vocabulary go with any of the pictures below? Scríobh an foclóir a cheapann tusa a théann leis an bpictiúr sin sna spásanna thíos. So write the vocabulary that you think goes with each picture in the spaces below. Is féidir níos mó ná focal amháin a chur le gach pictiúr. So more than one word can go with each picture. Mar shampla, pictiúr 1, fear, bean, pósta, fear céile, bean chéile, beirt. Agus anois an foclóir, fear, bean, cailín, buachaill, duine, beirt, triúr, ceathrar, cúigear, seisear, seachtar, ochtar. Naonúr, deichniúr, duine singil, duine pósta, fear céile, bean chéile, páirtí, scartha, colscartha, baintreach, baintreach fir, pósta. Singil nó scartha Freagraí. Pictiúr 1, Is féidir leat fear, bean, cailín, buachaill, beirt, duine pósta, fear céile, bean chéile. Pictiúr 2, Fear, bean, cailín, buachaill, duine, ceathrar, cúigear, singil. Pictiúr 3, Fear, bean, beirt, scartha, fear céile, bean chéile. Pictiúr 4, Fear, bean, beirt, colscartha, fear céile, bean chéile. Pictiúr 5, Baintreach, bean, fear céile, bean chéile. Pictiúr 6, Baintreach fir, fear, fear céile, bean chéile. Singil nó scartha 2. Ar roghnaigh tú an foclóir céanna do gach pictiúr? Did you choose the same vocabulary as I did for each picture? Má tá foclóir ann nach bhfuil agatsa, scríobh síos é. So if there's any vocabulary that you didn't have, go ahead and write it down. Roghnaigh pictiúir éagsúla a léamh amach. Choose some different pictures to read out loud. Léigh amach an foclóir a scríobh tusa síos do phictiúir dhifriúla. So read out the vocabulary that you wrote down for the different pictures. Ceisteanna agus freagraí, questions and answers. So we'll go through some of the possible questions and answers that you might ask or be asked about your marital status. An bhfuil tú pósta? Are you married? An bhfuil tú pósta? Tá. Yes. Tá mé scartha. I'm separated. Níl, tá mé singil. No, I'm single. Níl, tá mé colscartha. No, I'm divorced. Is baintreach mé. I'm a widow. Níl ach tá páirtí agam. No, but I have a partner. Go through those one more time and this time I'll have you repeat them after me. An bhfuil tú pósta? An bhfuil tú pósta? An bhfuil tú pósta? Tá. Tá mé scartha. Tá mé scartha. Tá mé scartha. Níl, tá mé singil. Níl, tá mé singil. Níl, tá mé colscartha. Níl, tá mé colscartha. Is baintreach mé. Is baintreach mé. Níl ach tá páirtí agam. Níl ach tá páirtí agam. An bhfuil tú pósta? Are you married? So after you've answered the question, tá mé pósta, níl mé pósta, don't forget when you return the question to the person who asked you, you're going to use the emphatic form. Deirtear an bhfuil tú féin pósta nó an bhfuil tusa pósta nuair a chuireann tú ceist ar an duine a chuir an ceist ort. So when you ask the person back the question. An bhfuil tú féin pósta? An bhfuil tú féin pósta? Nó, or, an bhfuil tusa pósta? An bhfuil tusa pósta? An bhfuil tú pósta? Comhrá samplach. So a sample conversation. I'll just put up the sentences and let you practice reading through them. A Sheáin, an bhfuil tú pósta? Níl, tá mé singil. Tá páirtí agam. Tá mé scartha. Tá mé colscartha. Is baintreach mé. An bhfuil tú féin pósta, a Chiara? An bhfuil tú pósta, a Cholm? Níl, táim singil. An bhfuil tú féin pósta? Tá, táim pósta le Ciara. An bhfuil tú pósta, a Shíle? Tá, táim pósta le Stiofán. An bhfuil tú féin pósta? Níl, tá mé scartha. And that concludes Rannóg 3, Singil nó Scartha. And that concludes section 3, Singil or Scartha, where we focused on an foclóir agus na ceisteanna a bhaineann le stádas pósta, the vocabulary and questions that have to do with marital status. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacintha.com. Direct links will be in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their permission to use the learning resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.